¿Qué avión caza es el más rápido del mundo? Hoy descubrimos los impresionantes cazas supersónicos. El F-22 Raptor alcanza velocidades asombrosas. El MiG-31 ruso vuela a más de 3.000 km por hora. El SR-71 Blackbird fue el rey de los cielos velocísimo. Este poder es fundamental para misiones críticas. La velocidad puede determinar el éxito en combate. ¿Te sorprendió esto? Dale a like y suscríbete.